Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад Уӕрӕсейы боны цытӕн ауагъта мадзал ӕмӕ дзы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ систы Уӕрӕсейы тырыса сисыны цытджын церемонийы хайадисджытӕ. Куыд алы горӕтты, афтӕ махмӕ дӕр грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты алыгъуызон конкурсты хайадисджытӕ. Награждается победитель звездного диктанта «Поехали» в 2024 году Инга Кулаева. Помимо того, что тебя центральная комиссия выделила как победителя в этом году звездного диктанта, тебе переданы подарки. Бузныджы фыстӕджытӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ. Уыдон стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕ ауадзыны хъуыддагмӕ. Уый фӕстӕ бӕрӕгбонон мадзал адарддӕр Анахарсисы номыл библиотекӕйы. Уым сывӕллӕтты къордӕн уагъд ӕрцыд конкурс. Алы карӕн сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой цалдӕр номинацийы. Все будут отмечены за участие, но будут у нас и победители. Первое, второе и третье место во трех номинациях: живопись, декоративно-прикладное искусство и художественное чтение. Россотрудничествойы минӕварады хистӕр Сергей Комиссаров куыд банысан кодта, афтӕмӕй ма лӕвӕрттӕй дарддӕр иууыл хуыздӕр куысты хицау гӕнӕн ис ӕмӕ экскурсион туры балцы ацӕуа Уӕрӕсейы горӕттӕй сӕ иумӕ. Желаем всем приятно провести время, показать свои творческие способности и, если будут очень сильные, хорошие работы, Русский дом будет рассматривать такие работы их авторов как возможных кандидатов на поездки, в ознакомительные поездки по России. Коцты Елизаветӕ ӕмӕ Тыджыты Мария конкурсы хайадисынмӕ ӕрбацыдысты иумӕ. Кӕд аивады профессионалонӕй нӕ архайынц, уӕддӕр фӕнд кӕнынц зӕрдӕбынӕй бацархайын ӕмӕ призон бынӕттӕ райсын. На самом деле не профессиональный художник, но я начинаю и хочу нарисовать девушку в русском костюме, которая держит флаг на фоне гор, на фоне этой природы России, потому что это то, что у меня ассоциируется с Россией. Я хочу нарисовать на своем рисунке девушку-балерину в народном костюме и на фоне пейзажа. Сначала я вообще не знала, что нарисовать. Я прямо сейчас подумала и решила нарисовать такой рисунок. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ компани «Мегафон Южная Осетия» райстой сертификаттӕ ӕмӕ хайадисджытӕ се ппӕт та адджын лӕвӕрттӕ. Плиты Яна, Медойты Ренат, информацион рауагъдабон.